Pa 11 Septemba ndi tsiku losayiwalika ku dziko la America ngakhalenso pa dziko lonse lapansi. Ili ndi tsiku lomwe lidayamba bwinobwino ngati masiku ena onse, koma kutha kwa tsiku limenelo kunakhumudwitsa komanso kuswa ndi kuwononga miyoyo ya anthu ochuluka a mdziko la America. Palibe ni mmodzi yemwe adadziwa chomwe chitachitike mtsiku limenelo kufikira zinthuzo zitachitika. Takulandirani kuno ku DM International, komwe timakamba nkhani zosiyanasiyana kuchokera ngodya zonse zinayi za dziko lapansi. Kotero kuti inuyo takhalani pompo kuti mumve zomwe tabwera nazo tsiku la lero. Koma tisanafike ku nkhani yathu ya tsiku la lero mwatsatanetsatane, yomwe tingakupemphereni ndi choti tapangani subscribe ngati simunapange subscribe, komanso ngati muli alendo pamudzi pano. Kuposaposa ngati muli ndi maganizo osiyana kapena kungofuna kuyikapo komenti kapena ndemanga iliyonse, tapitani comment section ipo ndipo mungolemba zomwe zili kukhosi kwanu. Koma chomwe tingapemphe ndi chakuti musanyoze kapena kutukwana munthu wina aliyense, chifukwa tonse ndi Amalawi. Kotero kuti kunyozana si chinthu chofunikira, chifukwa aliyense ndi chifaniziro cha Mulungu. Ndipo ngati mwanyoza uyo kapenawa, ndekuti mwanyozanso na malenga chisumphi yemwe analenga dziko lakumwamba komanso dziko lapansi pano. Pa 11 Septemba mchaka cha 2001 zigawenga zina zidachita uchifwamba wosaweruzika mu dziko la America. Anthu omwe adachita uchifwambawu anali agulu lotchedwa Al-Qaeda, lomwe nthawi imeneyo linkasogozedwa ndi Osama bin Laden. Zigawengazi zidapanga hijack ndege yomwe idanyamuka pa airport yotchedwa Boston Logan International Airport, ndipo zidakaombetsa ndegeyo ku chibuilding chachitali, kapena tinene kuti ku chitawa. Chibuilding chimene chocho ku Americako amachiti chitawa chotchedwa kuti World Trade Center mu mzinda wa New York. Izitu zidachitika kummawa nthawi ili 14 minutes to 9 kudali mmawa ndithu umene zinthu zosaweruzika zidachitika mu mzinda wa New York, pamene zigawenga zidapanga hijack ndege yomwe idachokera pa Boston Logan International Airport, ndipo ndegeyo inkapita ku New York. Zigawengazi zidakwera ndege ngati mmene akwerera munthu wina aliyense, ndipo ulendo uli mkati iwowotu adalanda ndegeyo ndikuyamba kuongolera. Chomwe adachita ndikuyiyendetsa ndegeyo direct, kapena tinene kuti straight ku chibuilding chimene tikuchikamba apa cha World Trade Center, chimene chitu ndi chibuilding chachitali kwambiri. Ndipo okamba makamba kuti mabuilding analipo awiri, anali ndi north side komanso south side. 2 towers were built pamalo oyandikana, ndipo tower ya ku south imene ya World Trade Center inali yayitali kutalika kuchokera pansi kulowera kumwamba mameters okwana 417. Ndipo tower ina imene inali ku north side, imene iyi inali yayitali pafupifupi 415 meters kuchokera pansi kupita mwamba. Zigawenga zitalanda ndege imeneyi, kamene tinene kuti zitapanga hijack ndege imene inachoka pa Boston International Airport, imene inkalunjika ku New York City, anayenda straight ku chitawa kapena ku chibuilding chimene chichi chomwe chinali chachitali kwambiri mu New York City, mmene momo ndege ndikuyombesa ku chibuilding imeneko mpaka ndege imeneyoyo inaphulika. Unali mmawa wa tsiku limenelo pa 11 Septemba makamaka mchaka chimene chichi cha anthu adadzidzimuka, anthu sadakhulupirire zomwe ankaona ataona chibuilding chikuyaka moto. Chokhumudwitsa kwambiri chonena kuti zigawengazi zinapanga ploti uchifwamba ungapo. Ndegeso ina yomwe inkachoka pa airport pomwepa koma inkalowera ku Los Angeles, nayo idapangidwa haki chigawo chomwe chakummawa
around 9 ndipo ndege idakaombanso ku another side of the building. Mungatanenera kale muja kunena kuti panali matawa awiri, ina anali ku north, ina anali ku south, koma anali matawa oyandikana. Ndege imene inkachoka pa airport imeneyi koma inkalowera ku Los Angeles inakamenya another side of the tower ndikuphulisaso. Zomwe zidachitika tsiku limeneli zinali zinthu zoopsa kwambiri makamaka kumbiri ya mdziko la America idalusa kwambiri ndipo idakhazikitsa special force yomwe idayamba kumusaka Osama bin Laden. Osama bin Laden adachita izi pofuna kuonetsa kunena kuti America nayo ndi dziko lofowoka lomwe likhozanso kupangidwa ataki. Anthu okwana 2977 ndi omwe adaphedwa pa ngozi imeneyi, pamene papatuti kuphatikiza ogwira ntchito mndegeyo, anthu amene adakwera komanso anthu amene adapanga hijack ndege zimenezi, kuphatikizaponso anthu amene anali mu building ndi ena amene anali ozungulira pamalopo. Ambiri amulingo umene wa 2977 adaphedwa pa nthawi imeneyo ndi ena ochuluka kwambiri adavulala. Lidali tsiku lomvetsa chisoni ku dziko la America komanso ku dziko lapansi. Tawa imeneyi idamangidwa ndithu zaka zingapo zapitazo. Mchaka cha 1973 ndi chaka chimene tawa imeneyi kamene tinene kuti matawa awiri amene ya North and South Tower of World Trade Center adamangidwa ndipo adaphulitsidwa mchaka chimenechi cha 2001 makamaka pamene pa 11 September. Kotero kuti dziko la America pakakwana pa 11 September amakumbukira zomwe zidachitika mchaka chimenechi. Pali nkhani zambiri zomwe tikhoza kufotokoza pamene papa tangokamba mongo thamanga mongo tsepula malingana ndi nthawi, koma tidzabwerenso mwandandanda bwino kufotokoza kuti kodi anthu amene adapanga hijack ndege zimenezi adali ndani ndipo plani yawo adayisanja motani kuti afike poti alowa mdziko la America ndikukapanga hijack ndege imene ndikukaphulisa ma buildings stali ziwiri zimene zinali mu mzinda wa imene ndingakupempheni nchiona kuti ngati mwafika pano mukumvera program imeneyi pano pa DM International ndikuti mwakondweretsedwa. Chimene mungachite inuyo tapangani subscribe, like komanso musaiwale kuyika comment ngati mukufuna kuti tipitirize kufotokoza zomwe zidachitika pa 11 September mchaka cha 2001 pomwe Osama bin Laden amene adali wamkulu wa Al-Qaeda adatumiza anyamata ake kuti akaphulise mu dziko limene lili la America, zomwe zidakwiyitsa dziko la America pamene padayambano kafukufuku ofuna kuthana ndi Osama bin Laden. Kufikiranso tsiku lina pomwe tizakhale tikufotokoza kupitiriza makamaka pulani yomwe adapanga magayizi amene adapanga hijack ndege imene kuti afike poti zatheka zidakhala bwanji. Nkhani imene ndi yayitali kwambiri ikhoza kutitengera masiku ochuluka tikuifotokoza, koma tsiku lalero tangofuna kuti tingolambula bwalo makamaka pozindikira kuti pa 11 September ndi tsiku limene anthu amakumbukira uchigawenga uchifwamba omwe udachitikira mdziko la America makamaka mu mzinda wa New York City komanso ku California. Takamba kale kuti tangokamba za ku New York City chifukwa ndikomwe kudaphulika kawiri, komanso ku California kunali uchifwamba omwe udachitika at the same time mene mali 12 koloko nezo kuti aphulisa kale madera kwana atatu anthawi imeneyo.